chicos de YouTube. Bueno, hoy vamos a hacer este live a escondidas de mi madre y de mi padre, ya que están trabajando. Así que, bueno, vamos a empezar. Y yo comienzo. Bueno, vamos a buscar los ingredientes. Que los escondí para que mi madre no los vea. Bueno, aquí encontré este palito, que era de la cocina. Lo cogí. Es rojo con rayas blancas también. Y bueno, lo vamos a ir dejando todo por aquí. Siempre se huele por aquí. Bueno, es que no entra. Lo bueno. Vamos a seguir a ver si me acuerdo. Miren aquí cómo suena. Miren aquí. O sea que aquí debajo hay algo. Ahí. Sí. Se ve como un platito. Bueno. Vamos a seguir. Lo vamos a dejar por aquí. Voy a poner mi cosa mágica. Bueno, os voy a decir mi cosa mágica. Una lamparita. Bien, por ahora es solo eso. Esto y esto. Vamos a seguir. Me acuerdo de que el pegamento lo puse al lado de la mochila del colegio. Que está aquí, el pegamento. Lo vamos a dejar por aquí también, miren. Aquí lo dejo. Y el líquido de lentillas, no me acuerdo bien. Miren a ver si hay algo. Miren, encontré el líquido de lentillas. Vale. Y otro ingrediente que tengo, que son dos, que los puse en el mismo sitio. Están en la cocinita, que le voy a dar a mi prima. Que es colorante. Vamos a poner por aquí también. Miren, por aquí lo pongo. Ay, el líquido de lentillas que también lo pongo aquí. Y este otro, a ver si no sale. Bueno, esto es todo lo que voy a utilizar para hacer esta receta. Así que haré la segunda parte. Adiós. Y yo me voy. Adiós. Adiós. Ahora sí.